Mata upo se fuluono, o le whaafetai ina ua au maia le atola au i le a aia tā vita. Ua lātou au maia le atola au a le atua, ma ua tuu ai to tonu o le whale ia na whaia e tā vita mo le atola au. O na lātou o si ai leo taulanga mō, ma taulanga whaafetai lu mo le atua. Ua umo na faitaulanga mō, ma faitaulanga whaafetai e tā vita. O na whaamanui ai le e o le nuu i le suafo Jehova. Ua tufa atu e ia i tangata taito o tasi umua o Israelu. O tane ma whawhini, taito o tasi ma le poto i areto, ma le ipu waina, ma le areto sua malie. Ua tofia ia nisi o sale via au nei lumo le atola au a Jehova. E whaamanatu natu ai, ma whaafetai, ma vivi ia Jehova le atu o Israelu. O Asafo o le sili, e au pito ane i ai o Sakaria, o Ielu, ma Semiramota, ma Ikielu, ma Matitia, ma Eliapo, ma Penaia, ma Opete e Toma, o Ielu fo'i na iaina apeli, ma Kitara, au Asafo o whatangitangi su me palo, o Penaia ma Iaseelu, o Faitauina na iaipu, e tu mau pe ilu mo le atola au le Feagaiga le atua. O le nalawa aso, na whato atu ina atua i e tā vita le lima o Asafo, o na uso. O le nei salamo, e whawhetai atu ai i a Jehova. Vivi i atu ia o tau i a Jehova, wala au atu ia i lona suafa. I au tau whailo atu, i nuo ana mea na whai. I o pepese o tau i a te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Tala atu ia o tau i o na wawenga o malawa. Ia o tau mita i lona sua whapa ia. Ia oli loto e sa ili ia Jehova. Sa ili ia o tau ia Jehova malona malosi. Sa ili ia te ia. Aua le au noa. Whaamanatu ia o tau ia na mea mamana na ia whaia. O na wawenga, a toa ma whaamasinonga alo na fofonga. O tau le whanaunga lana au no Israelu. O atali o Jakopo na ia filifilia. O ia lavo Jehova lo tātou watua. O ile lalolangi umalava na whaamasinonga. Ie whaamanatu ina e o tau. E whaavavau o lana Feagaiga. O le upu na ia poloa i mai i tupulanga yafe. O le Feagaiga sa lao sia ma apera amo malana tautonga ia Isaako. Na ia whaamauina fo ia Jakopo e whai matu la fono. O le Feagaiga e whaavavau mo Israelu. Na whaapea atu ia te ia. O te avatu ia te oe le lau ele o kanana. O le vaenga le olo o tau tofi. A o toa iti o tau. E toa iti lava. Mona o tangata ese i lea mea. Na whewa i fo i lato i lea nuu ma lea nuu. Na i le tasi fo i tu malo i le tasi nuu. Wa le tu ue ia whasa wase tasi ia i lato. Na ia o ia tu fo i tupu o naho i lato. O whapea antu ia in. Awa le tango ie ua o whauina. Awa fo i leanga atu ia u perofeta. Ia o tau pepese atu ia Jehova le lalolangi uma. Ia o tau tala i atu lana whaola tanga i le aso ma le aso. Ia o tau tau atu lana mamalu inu ese. Ma ona wawenga inu umalava. Awa e silisili Jehova. E tusa o na matuavi ia oia. E sili foi o na matautia oia ia tua uma. Awa o atua uma. O nua tupua lava ia. Au Jehova na ia whaia le langi. O loo iona luma le vi inga ma le matango fie. O loo ilo na fio anga le malosi ma le fia. O tau ai tu ainga o le nuu. Ia tau avatua ia Jehova. Ia avatua ia Jehova le vi inga ma le malosi. Ia tau avatua ia Jehova le vi inga o lona suafa. Ia tau avatu taulanga ma tau atu iona luma. Ia tau ifo atu ia Jehova i le malu e matango fie. Ia tau ngatete iona luma le lalolangi uma.
E whātu mauina lava le lalolangi, ne I whaanga e tia. Ia fia le langi. Ia oli foi le lalolangi. Ia utou whai atu inu ese. O Yehova o le tupu lava ia. Ia taalili mai le sami, ma mea ua tumuai. Ia fia le lau ele, ma mea uma o iai. Ona alalanga fia I leo la au I le vau matua ilu mo Yehova. A waolo a fio mai e whaamasino le lalolangi. Vivi atu o tau ia Yehova. A wae le lei lava o ia. A wae whaavavau lava lo na lofa. Ia utou whapea atu. Le atua o lo mātou whaola tāngai. Ia e whaola mai. Ma whaapotopoto I mātou. Ma lawe aia I mātou wa inu ese. Ina ia mātou vivi I lo suafa pa ia. Ia mita fo I mātou I vi inga ia te oe. Ia whaamanu ia Yehova le tuo Israelu. Ma I le vavau e o I le whaavavau. Ia whapea atu fo I le nu uma. Amene. Ma ia vivi atu ia Yehova. Na tu ua I o a safo mo na uso I lea mea I lumo le atola au le whengai ngā Yehova. E au na I lumo le atola au e lea unoa. E tu sama le ngā luenga I le aso ma le aso. O pete e toma mo lanto uso e to ono se fulu ma le to avalu. O pete e toma foi o le atali o yutana. Ma hosa na to fie fai ma leo fai tutoa. O sa toka le faitaulanga ma ona uso le au faitaulanga. Sa iluma o le malu Yehova I le mea mawalunga I kipeona. E faitaulanga mu ya Yehova ilunga o le fata faitaulanga. I taulanga mu e le au noa. I le taia o ma le afiafi. E tu sama mea uma watusia I le tu la fono Yehova. Na ia polo a ia Israelu. Sa ia ilantou o he mana. Ma yutana, ma ena totoe na filifilia. Na tauina atu o lantou wingoa. E vivi atu ia Yehova, a wa e whaavavau lava lo na lofa. Sa ia ilantou o he mana ma yutana, o iaipu ma sume palo, mo e whaatangitangi ai, ma la au pesea le tua. O atali o yutana, e whaima leo whai totoa. O tangata uma na taito tasi maalu ilo na fale, ma ua toe foi mai tā vita e whaamanuia lo na ainga.